การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประมุขสูงสุดของอินโดนีเซียทำให้ประวัติศาสตร์บาดแผลในยุคระเบียบใหม่ภายใต้การนำของซูฮาโตช่วงปี 1997 ถึงปี 1998 ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับชวนติดตามในสารคดีเชิงข่าวปราโบโวบาดแผลชัยชนะความหวังตอนที่ 1 เงามืดใต้ปีกครุฑBapak Prabowo Subianto. Rakyat yang memutuskan, rakyat berhak untuk mendapat pemimpin yang dikehendaki oleh rakyat Indonesia. Selamat sore teman-teman semua. ทุกๆวันพฤหัสบดีฮาดิงกาโคโตและสมาชิกในครอบครัวของเหยื่อการอุ้มหายจะเดินทางมารวมตัวกันบริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์แห่งชาติโมนัสในกรุงจาการ์ตาท่ามกลางความหวังว่าสักวันหนึ่งผู้อยู่เบื้องหลังการอุ้มหายนักเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงปี 1997 ถึงปี 1998 จะออกมาแสดงความรับผิดชอบที่ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียคนรักSebenarnya berangkat dari peristiwa Kuda Tuli, kerusuhan di markas PDI Megawati. Pada waktu itu, itu kerusuhan berdarah dan diinisiasi juga oleh pemerintah Soeharto pada waktu itu. Dan itu yang membuat bapakku jadi simpati kepada PDI, makin yakin gitu kepada PDI. 1 tahun setelah peristiwa Kuda Tuli itu, menjelang pemilu, bapakku aktif di gerakan di komunitas meskipun belum cerita sama ibu. Nah belakangan ada teman bapakku Yani Afri itu cerita ke ibu kalau Yani Afri bapakku itu sempat ngajak temannya untuk gabung di Mega Bintang. Nah Mega Bintang ini adalah gabungan partai antara PDI Perjuangan dan Partai Pembangunan PPP pada waktu itu. Dalam perspektif rejim Orde Baru termasuk Prabowo, dari pemilu ke sidang umum MPR yang akan mengesahkan Presiden Soeharto dipandang ada ancaman oleh kelompok radikal gitu. 12 พฤษภาคมปี 1998 มหาวิทยาลัยตรีศักติในกรุงจาการ์ตาเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องให้ซูฮาโตลาออกจากตำแหน่งหลังจากปัญหาการเมืองและสังคมภายใต้ยุคระเบียบใหม่ถูกซ้ำเติมด้วยวิกฤตเศรษฐกิจปี 1997 จนนำไปสู่การเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเหตุการณ์ในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่เปิดฉากยิงใส่กลุ่มผู้ประท้วงส่งผลให้นักศึกษาเสียชีวิต 4 คนและบาดเจ็บอีก 15 คนจนกลายเป็นรอยด่างบนหน้าประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของอินโดนีเซียในห้วงการจลาจลระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 พฤษภาคมปี 1998 ชุมชนของคนเชื้อสายจีนตกเป็นเหยื่อจากการใช้ความรุนแรงทั้งการปล้นสะดมการข่มขืนและการสังหารอย่างโหดเหี้ยม Kerusuhan yang menyertai setelah peristiwa Trisakti yang membawa salah satu misalnya kekurangan pasukan dalam rangka pengamanan, tentu saja Pangdam kan harus seizin Kasar maupun Panglima yang itu banyak diprotes Prabowo kenapa tidak mengirimkan atas pasukan hal itu. Sehingga ketika reformasi 98 muncul, pemerintah di sini Presiden Soeharto tertekan, maka dia perlu mengalihkan isu. Nah, pengalihan isu atau kanalisasi ini dengan melalui media yang berulang-ulang menyiarkan bahwa hutang, penimbun, atau yang tidak nasionalis adalah orang-orang Tionghoa. ขณะที่การลักพาตัวนักเคลื่อนไหวทางการเมือง 23 คนระหว่างปี 1997 ถึงปี 1998 เกิดขึ้นในขณะที่ปราโบโวนั่งเก้าอี้ผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษโคปาซุสเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต 1 คนได้รับการปล่อยตัว 9 คนส่วนอีก 13 คนยังสูญหายมาจนถึงทุกวันนี้และหนึ่งในนั้นคือยานีอาฟรีพ่อของฮาดิงกา
Dia merasa terpukul sekali karena malam di mana ketika dia dinyatakan hilang adalah malam saat itu dia ulang tahun. Dan dua hal itu yang membuat aku marah sama negara ini. Dari PPHAM itu lahir baru godaan uang 1 miliar dari Partai Gerindra, dari Prabowo. Pada waktu itu Prabowo mencoba menghubungi keluarga korban, semuanya dan hadir, dan mereka perwakilan pun juga hadir. Dari 13 orang itu 12 orang yang hadir, tapi hanya diriku aja yang nggak hadir. Harapan rasanya saya sama sekali nggak bisa naruh harapan itu, karena dia jelas terduga, dia terlibat di penculikan bapakku. Gimana ceritanya aku bisa naruh harapan ke orang yang sudah menculik bapakku? I carried out operations legal at that time, but if there's a change of government and a new government says that I was at fault, I didn't run away, I took full responsibility. Sudah kami memberikan sesuatu untuk kalian karena sudah lama berjuang, kasihan orang-orang tua. Nah, itu yang kita terima, artinya kita mensyukuri itu juga karena memang kami dalam kesulitan dalam hal perekonomian ya. Jadi artinya bukan sebagai bahwa dengan kami terima itu terus kami tidak menuntut hak kami, tidak. Itu bukan hak kami, memang itu hak pemberian aja gitu. ปาเอียนซีอาฮาอันวัย 78 ปียังคงรอคอยลูกชายอย่างมีความหวังแม้ว่าการกลับมาพบหน้ากันระหว่างพ่อกับลูกจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็ตาม Kalau saya sampai sekarang ini ya artinya saya udah berjuang selama 25 tahun sebagai orang tua, saya udah bertugas, tugas saya udah saya lakukan. Kalaupun hasilnya tidak seperti ini ya saya serahkan pada Tuhan aja. Artinya apapun yang terjadi saya tidak bisa berbuat apa-apa lagi karena perjuangan saya itu udah maksimal menurut saya. การประท้วงของมวลชนในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 จนนำไปสู่การลาออกจากตำแหน่งของซูฮาโตหลังจากครองอำนาจในยุคระเบียบใหม่มานานถึง 32 ปีทำให้ปราโบโวถูกปลดออกจากตำแหน่งก่อนที่จะต้องลี้ภัยออกจากอินโดนีเซียในเวลาต่อมา 27 ปีผ่านไปความโกรธแค้นของประชาชนบางส่วนอาจมอดลงด้วยกาลเวลาขณะที่อีกหลายคนยังคงติดอยู่ในความรู้สึกคับแค้นและโศกเศร้าจากการสูญเสียสมาชิกในครอบครัวจนถึงทุกวันนี้และรอวันชำระสะสาง